dak an ka chepang chir pen hunger strike ke do ia theke ningkan phokep na soselo constitution along ke tok ilitom phan autonomous state ng PG pulo under article 244A ilitom karbianglong phan lapen dimahasao phan sita non anta ilitom manang pipede la pot sini tum dak an ke chepang chir pen nilitung hunger strike itu APHLC itu anul ka prek itu ali APHLC binong itu phang phung itu bangali nitung dak hunger strike itu jipu ka cesik ke pini penap lapen penap dik thom kep raisi lapen agos isiar ni ladak ke doje phansi dak rong ni hang phomyong te dak ho Rongkhelan dak Catholic Church athingnu ladak akang bura penta rong asar penta nitung permission and ed lo do tame pula athemanon ke school ta ave Don Bosco te bokhet do sitala tum school ave school ke non ni baga phisi ing puji la si school kang pu pen lo te ni tum dak do delo pula la si SP bang e kroi lo pu ama DC bang kroi krede pu karjulo DC ke komat lo la ke nang li tum da chini lu omor sing ki subu binong DC ke alang li ning ke hang ban siala apisu mang claim ye ma ti di ne tum DC pula te abinong ke ne tung ke lo teng ban si claim de ti he ing tang ra ne pisu ke pualing ne penan ke pualing pu bang ne tu claim sita non karbianglong la son nang je plang dang lo la si la bange ha aning ge hang lo la ka bange nitum na pudun de ha pualing puana sita nitum bangke dak hunger strike ke dolo autonomous state ke long weg ya phan la pen ison bangke pharo isira ing koira pho constitution ke lar constitution amendment hala daket to ilitum KarbiAnglong Autonomous Council lapen kadok ave Autonomous Council 6 schedule pen kedo a Autonomous Council an Ponchayat acting papisun tugi pusi haladak 125th amendment along tipudo la sini tum ke kroi kri lake papisun long le 6 schedule ke thepik lake ing tui pik lake Ponchayat pen pang barlo te thang da chupodun de 6 schedule long ke la posi 6 schedule phan kapi suna bangke netum kroi kre la pen nilitum aprang parliamentary committee anon sorma kewang hota nilitum chingki dun lo tapi dun lo nilitum Ponchayat methanga Ponchayat do halake article 243D constitutional long ke tok do by whatever name called amen a link nang tum putame la bangke amen a link tame nang tum ke do kopya Ponchayat lo ma hala le chepe do nun pusi article 243D along ke tok do la si nilitum pudun lo la pen non tanitum la si kadiman lo nilitum karbiatom phan ke servan kep do vek nang ji